Le nouvel album de Tate McRae m'a agréablement surpris. Déjà, l'album est une exploration introspective de la quête de soi, de l'amour et de l'équilibre, tout en étant incertain de la destination exacte et la distance qui nous en sépare. L'album s'ouvre sur Miss Possessive, qui reflète une grosse confiance en elle, ce qui donne le ton de l'album, en abordant le thème de la jalousie, puisque Tate avertit une fille qui ose franchir des limites avec son homme. Revolving Door est probablement un de mes titres préférés de l'album. Il capture le sentiment d'être piégé dans un cycle amoureux toxique avec une mélodie mélancolique contrastant avec un rythme entraînant, ce qui montre la turbulence émotionnelle de la relation, qui est aussi bien illustrée avec la voix de Tate qui oscille entre frustration et désir, montrant cette dynamique de va-et-vient. Purple Lace Bra est un de ses meilleurs morceaux, qui démarre avec des violons offrant une dimension cinématographique, puis enchaînant sur des paroles très profondes qui critiquent la façon dont les femmes sont souvent réduites à des objets sexuels et le fait que leurs voix sont ignorées. Means I Care est un coup de cœur pour ma part, ça évoque le fait de couper les ponts avec quelqu'un avant qu'il ne puisse nous blesser par peur de trop s'attacher. L'album se clôture sur Nostalgia, qui est très personnel puisque Tate McRae aborde les regrets et la réflexion sur les erreurs passées en s'appuyant sur la vie de ses parents. Elle se rend compte de la proximité qu'elle avait avec certaines personnes qu'une fois les avoir perdues. Tate McRae a beaucoup progressé depuis son album précédent, le projet est plus mature avec une palette sonore plus variée, mais ça manque un peu d'intensité et une identité plus marquée puisqu'on entend beaucoup d'influences d'autres pop stars comme Camila Cabello, Olivia Rodrigo ou encore Britney Spears. Après, elle a un potentiel énorme à exploiter et elle est sur la bonne voie. Elle écrit tous les morceaux de l'album et d'ailleurs mention spéciale pour Dear God, Like I Do et No I'm Not In Love que j'ai adoré. Abonnez-vous et dites-moi quels sont vos morceaux préférés de cet album.